Эһиги Сунтаар телевидениетын саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Эһини кытта бииргэ Мария Кавряна Тускулана, Радомир Сергеев, Вячеслав Борисов. Саҥа кэм киһитэ номнуо үлэлээбитэ бэһис сыла буолла. Ол курдук кини түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Ол да иһин күндү көрөөччүлэрбитин саҥа кэм киһитэ хайдах олохтонон тахсыбытын, сыалын-соругун, ситиһиитин уонна үлэтин-хамнаһын билиһиннэрэбитин көҥүллээҥ. Саҥа кэм киһитэ. Ыччат киһини тыа сиригэр угуйар, үлэ-хамнас дьиэ-уот тэринэригэр сүбэ-ама биэрэр, иллэҥ кэмнэрин сөптөөхтүк атаарарга ыҥырар биэрии. Бу биэрии 5 сыл устата сүүс иһинэн ыччаты түмэн, күөх экран көрөөччүлэригэр олохторун-дьаһахтарын билиһиннэрэн, кэрэ, сырдык, үтүө олоххо сирдиир сыаллаах. Бастакы дьоруойдарбыт номнуо саҕалаабыт үлэлэрэ таһаарыылаах буолан, кэккэ ситиилэммиттэриттэн ааптар дьоннор олуһун үөрэбит. Дьоруойдарбыт туһунан сырдатыы үс сыһыарыннан тахсан кэллэ. Ол курдук, саҥа сахалар. Бэйэ дьыалатын саҕалаабыт предпринимателлэр, саҥалыы көрүүлээх ыччаттар. Онтон биирдэстэрэ Денис Павлов. Сунтаарга номнуо үһүс сылын киинэ театрын үлэлэтэн, бу күннэргэ Москва куоракка бүтүн норуоттар иккардыларыгар тэриллибит эдэр предпринимателлэр күрэхтэригэр үһүс миэстэни ылан кэккэ ситиһилэннэ. Саҥа кэм киһитэ биэриитигэр уруй айхал. Мин бу биэриигэ бастаан саҥа саҕалыырбар үс сылынан үтүөр уһулан турабын, онон киэн туттабын. Бу билигин бу үүнэн-сайдан, улаатан бу Москва куоракка баран кэккэ ситиһиилээх кэлэн иһэбин. Иннэ диэн тураммын бар дьоммор, дойдулаахтарбар, биир дойдулаахтарбар барыларыгар махтал тириэрдэбин. Онно барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Икки сыһыары эн саастылааҕыҥ, бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах, элбэх киһи холобур оҥостор ыччаттара. Биир ситиилээх уолбут Ефим Авилов, кини билигин Францияҕа магистратураҕа үөрэнэ сылдьар. Соторутааҕыта бэл диэтэр Франция курдук ыраах сиртэн вечерний Урган биэриигэ саха хомуһун дьиэрэһиппитин бары да көрбүт буолуохтааххыт. Күндү сайдам санаалаах сахам дьонугар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Быйылгы сыл түмүктүүр саҥа кэм киһитигэр эдэрдии эрчимнээх настырыанньаны эһиэхэ эрэ. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Өрүү сырдыкка эрэллээхтик сирдиир саҥа кэм киһитигэр Франция дойдутуттан итии-истиҥ эҕэрдэ! To get away from your parents, you look so proud. Standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. Санаабыт дьалаҕыт барыта сатаннын, сайаҕас, сайдам, кэрэ ыччаттары эһиэхэ инникигэ түстүүр Саҥа кэм киһитигэр Радомир Сергеевка, Вячеслав Борисовка уонна Мария Кавельяноваҕа Сунтаар сулуһугар эрчимнээх эдэрдии эҕэрдэ! Down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Үһүс сыһыары эн, мин, биһиги эдэр ыччат түмсүүлэрэ уонна холобур буолар дьиэ кэргэннэр. Манна Сунтаар бары түмсүүлэрин үлэтэ көстүбүтэ, бэл диэтэр үөһэ дьааҥылары кытта сырдаппыппыт. Саҥа кэм киһитэ биэриигэ Таастаах Дьааҥыттан итии-истиҥ эйээрдэ. 2012 сыллаахха биһиги дьоллоох Дьокуускай куоракка Дьааҥы улууһун культуратын эдэр үлэһиттэрэ тиийэ сылдьаммыт бу биэриигэ уһуллар улахан чиэскэ тиксибиппит уонна ол кэмтэн ыла Дьааҥыбыт культуратын сайдарыгар күүстээхтик үлэлээн 2016 сылга Олоҥхо ыһыаҕын бу төрөөбүт дойдубутугар сыппыт 2017 сылга быйыл Москваҕа уонна Санкт-Петербурга үрүҥ тунах ыһыахтары ыһан кэллибит. Онтон быйыл бу быыбар түмүгүнэн Мин саҥа үлэҕэ тахсан үлэлээн эрэбин, оройуоннааҕы депутаттар сэбиэттэрин председателинэн үлэлии олоробун. Уонна түгэнинэн туһанан саҥа кэм биэрии бука бары үлэһиттэригэр, көрөөччүлэригэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабын. Үс кэскиллээх сыырылаах биэрии бэйэтэ эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол курдук Саха силигэр ыччат форумун, Сунтаар улууһун баһылыгын, Ил Дархан граннарын кыайыылааҕа буолбута. Ону кытта быйылгы сылга улууспар бастыҥ суруналыыс аатын ыларбар көмө буолбута. Биэриигэ миэхэ күүс-көмө буолар дьонум оператор-монтажердарым ол курдук маны устарга, оҥорорго көмө буолбуттара Иван Очосов, Роман Уаров, Ярослав Филиппов, Вячеслав Борисов. Ону кытта аһаҕылныаҕыттан бииргэ хатаһан табыллан үлэлиир Радомир Сергеев. Бу уолаттар аныгы көрүүлэринэн биэриим саҥа тыыннанан элбэх көрөөччүнү бэйэтигэр тардыбытыгар улахан махталлаахпын. Салгыы саҥа кэм киһитэ биэриини олохтоон таһаарарбар күүс-көмө буолар дьону кытта билиһиннэриэм. Кинилэр саҥа сахалар быһыытынан оператор, монтажер идэлээхтэр. Күн бу билигин бүтэһик хаҥа кэм киһитин биэритин монтажтыы олороллор, онон бу биэрии туһунан кинилэртэн эмиэ санааларын истиэххэйиҥ. Дьарар Демир. Бу саҥа кэм киһитигэр ото үллээбитиҥ номнуо ыраатта, онуохоттон бу биэриини хайдах, туох, ханнык, төһө бириэмэннэн монтажтаан таһаарыга үлэлиигиний? Биир биэрии примерно неделя, икки неделя оҥоһуллар. Уопсайынан бу хаҥа кэм киһитэ атын биэриилэрдээҕэр туох уратылааҕый? Эдэр ыччат туһунан оҥоробут биһиги. Умнуллубат дьоруойдарын диэн бааллар дуо? Хас биирдии герой барыта умнуллубат. Бэйэтэ тус-туспа туох да эйгэлээхтэр дии. Таһалгы оттон Вячеславка тиийэбит. Вячеслав оттон биһиэхэ Радомирдин үлэбитигэр кэккэ итиһиилэнэн билигин оттон бары өттүнэн үчүгэй качестволаах биэриини оҥорон таһаарарга үлэлииллэр-хамныыллар. Слава, дьэ бу аан бастакы хаҥ кэм киһитигэр ханнык дьоруойу устубуккун өйдүүгүнүй? Аан бастаан саҥа кэм киһитин туохха устубуппут буолаата Элгээйигэ. Онтон дальше больше уже бэйэтэ хаалынан киирэн барбыта. Чэрэ, Слава, уонна бу Оксана, бу биэрии атын биэриилэрдээҕэр эн санааҕар туох оҕортулааҕый уонна бу манна бу биэриигэ эн творчествор туох арылларый? Молодежный туохтары биэриилэри оҥорор ынырык интэриэһинэй дьигинэ. Хайдах баар фантазиялыгын, хайдах баар оҥоруккун да. Фантазиян хайдах оонньууруна. Уонна дьэ хаҥа кэм киһитэ то бүтэһигэр биһиги баҕа санаа этээччибит, ол курдук ыччаттарга туох баҕа санаалааххыный? Ыччаттарга оттон иннилэрин диэки сайда биитүүнэ курдуннар. Махтал. Зырар деми. Эн туох диэн этэҕиний? Бу диэки көрдүбүт. Күөх экран. Туох диэхпиний оттон? Үлэлээн элбэхтэ туох баар ситиһии барыта элбэх үлэттэн тахсар. Барыта Барыта хатаннын, табылыннын. Оннук. Эрэ бу оҥоро олоролорун көрөбүт. Уонна түгэннэн туһанан уолаттарбар махталбын биллэрэбин. Биэрии тутулун сыалын уонна ааптардарын кытары кыратык билистибит. Аны күндү көрөөччүлэр, салгыы эн саастылааҥ уонна эн, мин, биһиги сыарыылары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин киһи сэбэрэтин, сирэйин, дьүһүнүн-бодотун арааһы тобулан уоннатан уруһуйдаан уларыта тутуохха сөп. Бүгүн эн сааслааҕын сыһыарыыга уруһуйдьут, иистэнньэҥ уонна кэрэ сэбэрэни оҥорор Айылтаана Кириллинаны кытта билсэбит. Айылтаана айылҕа талаана диэн суолталаах ааттаах кыысчаан айылҕаттан илиитигэр дьоҕурдаах. Бу эйгэҕэ арааһы тобулан, бэйэтигэр саҥаттан саҥа хайысханы арыйар. Чэ, билигин краскалы мине билиҥҥи макияжкын хотобун. Ол кэнниттэн база хотон хаҕалыыбын. Отоусана бу макияжка хаһан үөрэммиккиний, хайда үөрэммиккиний ол туһунан хата кэпсии түсэрэ. Макияжка үөрэхпин бүтэрбэр дьонум туох сертификат билэхтээбиттэр макияж тугугар үөрэҕэр визажист кэннигэр Москваттан кэлэ сылдьар Ирина Бызова диэн стилист чүөчэ кэлэ сылдьыбыта үс сылынан өттүгэр ол кини киниэхэ сылдьыбытым уон буоламмыт үөрэммиппит Онно үрүннээн барытын үөрэтэллэр да? Алта күҥҥэ аха алта күн иһигэр үөрэммиппит алта күн иһигэр сырай быһыытыттан тууһу хайдах биһэргэ дылы үөрэппиттэрэ. Онтон тута таһаҕалаан барбытыҥ да буолаҕын? Ол кэнниттэн үөрэх бүтэрэн үөрэх бүтэрбиппэр билэхтээбиттэр ол. Ол кэнниттэн кыратык тохтуу түһэн бараммын бу манна Сунтаар кэлэммин. Оччо Сунтаарга отурдаатахан кэллиҥ да? Сунтаар кэлбитим үһүс сылым буолан эрэр бу. Онон сана билигин хаамай чэ отон кэрэҥэрдэр иһин биир муоданы батыһаллар, ону краска в тренде диэби курдук туох буоларый, туох баарый? Билигин хаамай ото в тренде дии макияж, макияж без макияжа диэн. Ол аата төһөннөн аҕыйах макияжтааххын, оччоннон били эн муодаҕын муодаҕа Естественный диэби курдук. Естественный, аха. Мин Smoky Ice диэн техниканы туһанным. Smoky Ice диэн биһи азиатский фейдаах дьоҥҥо, сахаларга игин бассар хаамай бассар техника буолар. Хырдык өҥү туһаннын даҕаны дневной буолар, хараҥа өҥү туһаннын даҕаны вечерний буолар. Оннук уларыта сылдьыахха сөп Өҥүн уларытыахха наада. Айылтаана бэйэтин идэтинэн билигин Сунтаардааҕы политехническай лицейгэ иискэ үөрэтэр, кэрэ аҥардарга хайдах сирэйи оҥосторго маастар-кылаастары биэрэр. Ону кытта ыччат буолан, нэһилиэк, улуус бары тэрээһиннэригэр көхтөөх кыттыыны ылан бастыҥ ыччат. Иистэнээһини үөрэхпэр Намнаа педагогическай колледжка үөрэммитим икки сыл иһигэр. Онтон ол кэнниттэн бэ коллекция тигэ сылдьыбытым IT диэн конкурска. Ол кэнниттэн хаҕаламмыта. Били иисинэн саҕаланарым. Ото үксүн били заказ ылбакка бэйэбэр игин дьоммо өйнөбө тиэ хатыым. Эти хоннор игин диэн курдуктар. Очо бэйэҥ таҥаскын бэйэҥ тиктаҕын. Аха, бэйэм таҥаспын үксүн бэйэм тиктим. Айылтаана иистэнньэҥ бэрдэ. Билигин кини миэхэ түргэн кэм иһинэн моднай кардиган тигэн көрдөрүөҕэ. Бу курдук биир чааһынан үрдээх үчүгэй кардиган бэлэм буолла. Онто бу уруһуйдарга киирдэхпитинэ Эмиэ бэрт интэриэһинэй көрүүлээх истиилээх бу уруһуйдары таһаарар эбиккин. Маныаха бу уруһуйдарын туһунан туу этиэххин сөбү биһиэхэ. Онтон уруһуйум тохсус кэннэ үөнэ барбыт. Тохсус кэннэ ол инньэ уруһуйдаабат мээнэ. Онтон ол үөрэх тиийэммин Амастан технологии дизайна диэн үөрэҕим. Ол кэнниттэн уже петка это пет этим. Ол кэнниттэн били дизайнер буолуохум баҕар этим. Үчүгэйдик тикпэт уруһуйдаабат эбээбит. Ол иһин онно барбытым. Онно тиийэн бараммын уруһуйга үөрэн хаҕалаабытым. Ото бу биир да эмитэ туох били музей не курдук кэллэҕинэ уруһуйдуубун. Онтон Ханнык стили? Бу абстрактный, үксэ абстрактный уруһуйда уруһуйдуу. Уонна кэлин өйдөөн көрбүтүм бар, төһө өйдө уруһуйдуу эппинэ. Онтон ол кэнниттэн ол инньэ олох били макияж диэнэн дьарыктаммат этим. Онтон ол кэнниттэн ол дьонум үөрэх бүтэрбиппэр билэхтээбиттэрэ туох сертификат ол кэнниттэн кэлин оҥорбуппут. Айылҕаттан таланнаах кэрэчээнэ сэмэйэ, кэрэтэ элбэҕи ситистин. Кыыстаах уол харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, ыал буолан баран айар куттарын уһугуннардахтарына, ол эбэтэр ситэрэн-хоторон, сайыннаран биэрдэхтэринэ дьикти күүстээх ситим олохтонуон сөп. Бүгүн эн-мин биһиги сыһыарыыга Бордоҥҥо олохтоох Любовь уонна Кирилл Петровтар айар куттаах дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит. Любалаах Кирилл устудьуонну сылдьан билсэн, ыал буолан, уол дойдутугар Бордоҥҥо кэлэн үлэһит бэрдэ дьоннор. Үс оҕолоох ыал аҕата эдэр кэскиллээх уус, ыал ийэтэ оскуолаҕа дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччы, куруһуок салайааччыта. Ыаллар бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэр айар үлэлээхтэр. Ол курдук Кирилл хомус уһаммытын, Люба бу хомуһу ситэрэн-хоторон, дьүрүһүтэн, сахалыы куттаах айымньыны таһаарар. Саха культурата маннык испиттэн таһаарыахпын, бэйэм ыллыахпын, туойуохпун аһары баҕарар этим. Онтон кэргэним аны хомус оҥорунан ити оскуолаттан дьарыктаммыт буоллаабыт. Онтон онтукатын умна быһыытыйан бу кэлин үлэлии сылдьан хомус оҥорон киирэн барбытыгар бу кини бастакы хомуһугар оонньоон холонон көрбүтүм. Онтон наһаа үчүгэй тыастаах хомус дии олох боруоста хомуска оонньообутум аҕай. Онтон салгыы хомус боҕотун оҥордо, онтон оҕобутун уһуйдубут. Чэпчикитэ диэн миэхэ, холобур мин бэйэм халайааччы быһыытынан кэргэммэр хакаастаан эрэ кэбиһэбин. Миэхэ ол наада, миэхэ бу наада, миэхэ оччо хомус наада, оҕолорбор оччо хомус наада диэтэхпинэ, түргэн баҕайытык ылынан, тобу инструменнэригин наһаа баар гына. Дьэригири, бу элбэх па оҥоһук турар, маныаха буоллаанытын туох ханнык ситиһиилээх уопсайынан туохтан оҥоһуллубут уонна баҕар туох эрэ кистэлэҥнээх оҥоһуктара буолуо. Холобура, манна биир ааттаах уоллаах быһахтаах эбиккин, ол туһунан кэпсээрэ. Аҕа быһаҕым хатар дии бу. Буолан уус ыһыаҕа диэн буолта, атта баайаҕатыгар. Онно маннык халыҥ бэс тиит былааҕыны дьөлөҕө сыппыт бириэмэҕэ уонна туора бысыппыт кэтит үүрбэлээх. Баайаҕа тиитэ олус кытаанах этэ. Онтон боһулдьахха ыыппыттара, кумааҕы быспыта. Борис Федорович бэйэтэ ыһыаналаабыта, главный худьуй этэ. Он уоссай түмүккэ бастаан таххыбыта. Онтукан бу уура сылдьабын, һибилиҥҥэ да баар. Элбэххэ ыйыта сатаабыта, онно мин биэрбэппин. Бэйэбэр сылдьарба. Ымыы оҥосто сылдьаҕын. Оннук курдук аһаа. Дьэ уонна бу интэриэһинэй баҕайы бу удьурҕайтан бу уонна мас оҥоһуктары эмиэ оҥорон эрэбиккин дии. Бу удьурҕайтан оҥорорум диэн илииннэн хаһам уонна барытын. Аны туран манна хаамай удьурҕай талыыта хаамай үчүгэйэ бассар эбит. Урут быыстапкаҕа дьон көрөр этим. Удьурҕай иһит баара тэрээри аҕыйах буолааччы, уонна үксүгэр уонна били мутуктаах эбиттээх буолааччы. Эр киһи Кирилл уһаныыга биллэр уус Александр Уаровка уһуйуллан, номнуо ситэн-хотон элбэх кэккэ ситиилэрдээх. Быһаҕынан хомуунан дьарыгырар, ону кытта уһаныыга саҥаттан саҥа ньымаларга, көрүҥнэргэ холонорун ордорор. Батыйа, ох саа, сахалыы иһиттэр, онтон да атыттар. Хаҥа хаҕылааччы киһиэхэ хаҥа киһи оҥорор эппиэттээх даҕаны. Аны билигин биир учуоттуубун, зазорун, тылын эмиэ хаҥа хаҕылааччы. Үчүйдаатаҕа киһи ардьытыан сөп, хайыан сөп, ону барытын учуоттаан оҥоро сатыыбын. Уонна кыра игин хоос буолар баар размерынан. Оҕолорго диэн туспа диэн. Оҕоҕо диэн. Тыаһа эмиэ онно ураты хоос буолуохтаах. Ханньар ымнаҕас тыллаах, үрдүк тыастаах. Ол аты хүрүннээн оҕолорго анаан диэби курдук буолар да эн хомустарын? Дьоҥҥо ким тугу баҕарарынан ба. Хорох дьон намыһаҕа сөбүлүүр, хорох үрдүгү баҕарар. Онон иһиттэрин да. Бу билигин тугу оҥоролор оҕону холобура бу? Ту биир хомуһу бу настройкалаан бараммын билигин тыаһатан көрүөхпүт, онтон хада тыастаабакка биллибэт, аабыс саҥа таххан эрэр. Хаҥаластан төрүттээх кии кыыс Люба культура кыһатын бүтэрбит буолан, ырыаны-тойугу, хомуһу-чабырҕаҕы барытын баһылаан Сардаҥа диэн фольклорнай бөлөхтөөх. Дьэ бу оҕолорум бастаан хомус диэн төрүт суох оҕолор буоллаа. Онтон дьэ кэргэммэр бараммын хомус оҥоруоҥ этэ, мин хомус ансаамбылын төрүттүөхпүн баҕарабын диэбиппэр сөбүлэҥин ылан бу оҕолорум төрөппүттэрэ хаамай тумана төһүү күүс буолаллар. Хомус ыланнар хас биирдии оҕолор сорохтор даже килии хомуһуланнар хомуһунан дьарыктанан барбыт. Манна барыта бу кэргэним инструмена. Аны хомуһунан эрэ муҥурданыахпыт дуо? Кырыымпаҕа киирдибит, күпсүүргэ киирдибит, дьаҕа диэннэргэ били тыас таһаарар ынах муоһунан, туйаҕынан, дьэ араас инструменнэр бары оҥороммут бу ансамблбытыгар туһанабыт. Батта. Эп уонна оҕолор төһө түргэнник ылыналлар эбитий уопсайынан бу эйгэни? Тоҕо эрэ киһи сөҕүөх бу оҕолор хадыр бэйэлэри ис-истэриттэн талааннаахтар эбитэ дуу наһаа улаханнык эрэйдэммэтэҕим. Манна бу ансамблбар олоҥхоһут оҕо баар, кыра эрдэҕиттэн олоҥхолуур Сергей Яковлев диэн. Уонна бу олох төрүт ырыаҕа сыстыбатах дьоннордоох оҕолор эмиэ бааллар. Олору дьэ били талаан бу манна хаамай ансамблга били төһүү кыыс бу бэм кыыһым буолар. Кини хагалаан бастаан киниэхэ үөрдэбин онтон кинини истэннэр дьэ бары били ылыналлар түргэн баайдык ылыналлара. Иккиэ буоланнар эдэр ыаллар элбэҕи ситиһэллэр. Айар куттара уһуктан өссө да айылгылаах аартык суолу арыйан бэйэлэрин курдук эдэр ыалларга бу курдук сүбэни биэрэллэр. Эдэр ыал биллэн турар хаҥа хаалырыгар үрдээх ыарахан ол гынан баран бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ, өйөһүөххэ, кини сөбүлүүр дьыалатын бу кэргэни сөбүлүөхтээх, кэргэни сөбүлүүр дьыалатын бу эн кэрэ аҥарын, күүстээх аҥарын сөбүлүөхтээх. Оннук эрэ били бэйэ-бэйэҕитин иһитэрсэн биэрдэххитинэ бу маннык оттон итиһиилээх буолуохпут диэн. Мин дьоҥҥо хүбэлиэхин баҕарабын. Мин бэйэм өттүбүттэн эр киһим биир дьиэ тутааҕа буолар. Онон барытын бэйэтэ оҥоро сатыахтаах, чөл туруктаах буолуохтаах. Үтүө киһи буолуохтаах. Дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах. Ыаллар ыллыктара ыраас эйгэннэн толору буоллун. Ситиһиилээх киһи диэн эн, мин, биһиги бары бүттүн, өскөтүн ситиһиилээх буолуохпутун баҕардахпытына. Ыра санаа диэн баар, хаамай күүстээх, барыны бары кыайа хото тутар. Ол да иһин, күндү көрөөччүм, эн күнүн да аайы кэрэни уруйдаан ыралан. Оччоҕуна эн олоҕун кэрэннэн киэргэниэ уонна баҕарбытын барыта туолан ситиһиилээх буолуоҥ. Ото бүгүн көрөөччүлэрбин барыта хатанарын, табылларын уонна оттон ханаабыккыт барыта туолуоҕа диэн этэн тураммын бу үрдүк сыыры түһэн дабайыы мин бүгүҥҥү сыалым уонна ыра санаам. Эйини кытта бииргэ Мария Кавельяна Тускулаана, Радомир Сергеев, Вячеслав Борисов. Аныгыс атын биэриилэргэ көрсүөххэ диэри! Бүгүн уонна Bir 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 iki bir iki bir iki üç dört bir iki bir iki. Чэ да олордубут да. Оннотон элбэх ыйытыктары кинилэртэн оо дьэ өссө билдэ. Кинилэр саха сахалар быһыытынан оператор уонна монтажер идэлээхтэр. Отон күн билигин күн били тохтор. Түн икки чаас буолла, монтажпыт үлэтэ бүттэ, МВК-ҕа ыыттыбыт. Бу курдук биһиги эһиэхэ бүтэһик биэриибитин күндү көрөөччүлэрбитигэр бэлэх ууннубут. Саҥа кэм киһитэ биэрииттэн эҕэрдэ!